Assalamualaikum, jumpa kembali di channel saya. Kali ini kita akan membuat konektor rajut yang bermotif seperti ini. Bahan yang kita gunakan, saya menggunakan benang polyester merek Polycherry warna biru dan putih, lalu hakpen tulip yang nomor 3, benang dengan jarumnya untuk menjahit penitinya, maksud saya menjahit kancingnya, lalu buah-buah kancing. Mari kita membuatnya. Kita buat slip knot, lalu rantai 4, 1, 2, 3, 4. Lalu kita slip stick, buat rantai sebanyak 3, buat double crochet. Tuh, 2, 3, 4, 5, 6. Lalu kita balik, kita hitung. Ini lubang pertama, kita buat SC di lubang yang kedua. Ini lubang pertama, kita buat SC di sini di lubang yang kedua, buat SC, lalu rantai 3, buat double crochet, banyak 6. Kita balik lagi, kita hitung 1, 2, buat SC di lubang yang kedua, rantai 3, buat 6 double crochet. Kita balik lagi, buat SC di lubang yang kedua, lalu rantai 3, buat 6 double crochet. Kita ulang-ulang hal yang sama sampai panjang yang kita inginkan.
Nih, setelah mencapai panjang segini, saya membuat 18 motif. Kita potong benangnya, kita rapikan, kita sisihkan dulu. Kita akan membuat bunganya yang bermotif seperti ini. Kita buat magic ring, lalu buat rantai, dua, lalu buat HDC, sebanyak 11 HDC. Setelah membuat 11 HDC, kita tarik, kita slip stick, kita ganti dengan benang berwarna putih. Buat SC di lubang setelahnya, lalu buat HDC di lubang sebelahnya, lalu double crochet, lalu double crochet lagi, lalu HDC. Setelah membuat HDC, kita membuat SC lagi di lubang selanjutnya. Kita membuat SC di lubang selanjutnya, lalu buat HDC di lubang selanjutnya, lalu double crochet, double crochet, HDC, lalu buat SC di lubang selanjutnya, buat HDC di lubang selanjutnya, double crochet, double crochet, HDC, SC di lubang selanjutnya. Kita ulang sampai kelopaknya ini berjumlah 6. Caranya sama, buat HDC, double crochet, double crochet, HDC, SC di lubang selanjutnya, HDC, double crochet,
crochet, HDC, SC di lubang selanjutnya, lalu HDC, double crochet, double crochet, HDC, terakhir kita slip stitch. Lalu kita ganti dengan benang yang berwarna biru lagi. Kita buat rantai sebanyak 2. Kita buat SC nih di tengah-tengah sini. Di tengah-tengah sini. Lalu buat 2 SC lagi. Kita tarik benang ini dari sini, caranya begini. Dua rantai SC, 2 rantai, tuh di sini yang panjang ini, 2 rantai SC, 2 rantai buat yang panjang, 2 rantai SC, 2 rantai lalu kita slip stitch. Kita potong benangnya, kita rapikan. Setelah membuat 2 buah bunga seperti ini, kita akan memasang kancingnya. Caranya seperti ini. Kita letakkan di sini. Pasang kancingnya, lalu kita jahit. Seperti ini. Lakukan hal yang sama di sebelah sini. Kita pasang dengan kancingnya juga, lalu kita jahit. Maka setelah kita pasang kancing, jadinya akan seperti ini, siap untuk digunakan untuk konektor rajut. Terima kasih telah menonton video saya. Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.